Ahí está, Liz. Intentemos no volvernos a separar, ¿de acuerdo? Todo está tan tranquilo ahí fuera. Horrible, pero hermoso. Tal vez lo sea para ti. Mira. Sois pequeña y delgaducha. ¿Qué es este lugar? Tendremos que encontrar la manera de llegar abajo. No puedo hacerlo. Quedaos ahí. Puedo hacerlo. Entonces esperaré aquí, ¿de acuerdo? ¿Estáis bien? He oído ruidos extraños. Nada grave, gracias. Hay otra palanca en esa esquina. ¿Creéis poder alcanzarla? Ya la tengo. Ahora os toca a vos. Por aquí. Ahora tirad de vuestra palanca. Puedo hacerlo. Ahora os toca a vos. Quedaos ahí. Thank you.
no. Os ruego que tengáis. ¿Dónde estamos? En la casa de fieras del sultán. ¿Qué? Conseguido. Pájaros. ¿Cómo habrán sobrevivido a las arenas? No creo que sobrevivieran. Mirad, una rendija. Aquí estoy. Tiraré de la palanca. Hay otra rendija. Veré a dónde conduce. La legendaria casa de fieras de Azada. Orgullo del sultán y una de las maravillas del mundo antiguo.
¿Cuántas veces había soñado de niño verla con mis propios ojos? Ahora no era sino un lugar de espanto. Unas desoladas ruinas que habían sido pasto de las arenas del tiempo. Aquí estoy. Por supuesto. Proseguiré desde aquí la próxima vez. Si habéis creído el resto de mi historia hasta ahora, tal vez me creáis cuando os diga que a medida que avanzábamos a la luz de la luna entre las ruinas, empecé a sentirme extrañamente atraído hacia la muchacha que me acompañaba. Y aunque la razón me aconsejaba desconfiar de ella, os albergaba buen motivo para odiarme. Había demostrado ser una leal compañera. Y debo confesar que por mi parte, agradecía enormemente la compañía de alguien de carne y hueso. ¿Estáis bien? Muy bien. Gracias. Genial. Aquí no hay puerta. ¿Os importaría situaros sobre esa chapa de presión? ¿No podéis salir por alguna rendija o algo parecido? Thank you.
lograsteis. Esperaré aquí. Es extraño. Me siento casi como si ya hubiera vivido este momento antes. ¡Escarabajo! ¡Esperadme! Los baños.
comprendéis, ¿verdad? Estoy bien. Lo sé. ¡Mirad! Veré a dónde conduce. Arriba. Por allí brilla algo. Lo vi desde el saliente.